Dann brauch ich Dächlein. Haunted Stones Loop. Was is dann des do? Haunted Roof. Wahrscheinlich der Fehler in der Matrix. Bella, wie Bretter, so kommet. So, wie schaut's aus mit dem Holz doch? Alter Mann, laaft schon. Aber do drum, natürlich. Aber geht. Was sagt dann? Drei fehlen noch. Do fehlt ja die Treppen. Do dahinter, ja gut. War e kleine Fehlkonstruktion. Die gehört dazu, gell? So, dann gib mer jetzt. Die schmeißen mer uff die Seite. Meine Lämpchen. Wo hab ich die gehabt? Do drin. Do Gaslatern, gell? Damit du Licht hast. Ah, siehst schon, lauter Glotzeig. Lämpchen. Die LED, die war do rum. Bei der Israel do. Die waren do heraus. Und die Lampe, ich glaub, die war oben, oder? Ja gut, siehst schon, gell? Ein ewiges Hin und Her. Bis do alles steht. Do Biere, do Biere. Do paar Schränke. Wo hammer's aa gehabt? Pass auf, Teppich. Der war do rum. Das macht die ganze Sach gemütlicher. Der Zaun do, das war das Tor. Hätt jetzt so ein Rolltor dastehen. Das war die Entlüftung. Rastaman. Ah ja, do gibt's noch die Kaffee. Matrix per Batwing. Oder nix. An den Kiwi geknallt. Oder? Warum hab ich nix gehabt? Hab ich vergessen, die Pfeife. So, da pfeift wieder mal Telegram dazwischen. Natürlich wieder nicht deaktiviert. Pass auf, Absperrung do her. Do noch zwei Lamperl, damit du was siehst. Bei der Haustür. Do hab ich noch en Gatter gehabt. Damit's schön ausschaut. Ja, Mann, Zielgerade. Pass auf, mein Feuerwehrauto. Was do drin? Das. Improvisiert. Und der Feuerwehrmann, der pennt do rum, wenn er Bock hat. Also, wollen wir mal sagen, wir haben's bis auf den Boden. Der battelt hier so eine. Bei, auf die Hunde, die kannst du wegschmeißen. Okay, Buben. Unser Feuerwehrhaus. Oh, das ist doch wunderschön. Hab ich so gebastelt. Diesen Pusch da. Ja gut, anders geht nix. Wart, ich, da nagel ich e Schädel drüber. Bei der Blueprint, du schleichst dich. Wir haben's. Jo, den brauchst du noch. Wahrscheinlich. Da muss ich noch e bissel wegrahmen, gell? Aber für den Boden muss ich nochmal in den Creator-Modus. Weil da hab ich Sachen, die hab ich noch net gehabt. Und da hab ich da einen bestimmten Boden gehabt. Der karierte. Wart mal, der Slice da. Der Haunted Slice. Der gehört da aa. Ah ja, da find ich's doch. So einmal. Mit der Haunted Slab, was hast du denn da? Galactic Striped Wall Slab. Haunted Stone Slab. Aha, da is en Unterschied. So, da pfeift's schon wieder. Alter, wer springt immer da umeinander? So, bitte damit oder was? Ja, pass auf, der Boden da. Der muss weg. Okay, bam, ready für den Boden. Und da komm her. Ja gut, ich sag mal, aus wie zwei, oder? Wahrscheinlich. So schaut's e bissel deppert aus. Und da herum, pass auf, da hab ich was anderes gehabt. Und zwar hab ich da, Moment. Industrial, da hab ich den gehabt. Pass auf, das war so. Und da dazwischen hab ich en Streifen gehabt. Ja, den da. Moment, Buam. So, weiter hier. Und da mittendrin natürlich grau, gell? Weil Mister Gunfighter, der haut mer sein Country um die Ohren. Ich glaab, außenrum hab ich den gleichen gehabt, oder? Ich weiß gar nimmer. Ja, das war der Zaun. Der sollt eigentlich da bleiben. Sehr fix. Hier hat er mein Sand weg. Er hat mühselig hingebaut und dann grausam einfach abgerissen. Aber bumm, jetzt sin mer fertig. Alter, da kommt er mit dem Feuerwehrauto aa reingefahre, wenn die Tor aufgeht. Und da draußen, ja gut, vielleicht mach ich noch e Einfahrt, oder? Dann bauen wir die so ein bissel aus. Da müsste man theoretisch, warte mal. Ich mein, den Boden muss ich dann umziehen, gell? Dann machst ma da noch Holz. Bitte her. Und das könnte man vielleicht noch ein bissel umziehen. Eventuell.